a distanza che vediamo arrivare adesso sul traguardo con tempo che gli vale, diciamo, la quarta piazza di fatto.